Umunyamerwe ni ruhaya rw'isekurume rwa murarika icyanwa iyo yarase igihembe udusekurume turayihunga. Igira ibihembe bireba inyuma, ikagira ubwanwa irarika iteka, igira umugara wo ku mugongo ikawushinga iri ku rugamba, igira imihore myiza cyane, ikaba itungo ryo mu batindi. Iyo bayikuyeho uruhu rwayo benshi muri bo baravugishwa. Iyumvira nawe uyu munyabugoyi ngo aravugishwa abonye igaramye. Yarazindutse gusura sebukwe w'umugore wo mu rugerero, ageze asanga barayibanga inyama ngizo hirya hino, baragabagana biracika, abana benshi barabya indimi. Aramwenyura akorora buhoro, barasuhuza barikiriza, mu icyicaro araruhuka, n'agatabi aratumagura, umukuzi uraza yica inyota. Akebuka yirya abo bazibaga amazi menshi amwuzura akanwa, akabona imbugita ziraca ibintu. Hashize umwanya uringaniye, nyina w'umugore ajya mu kirambi, avugira mu gutwi kwa Ruhabuka ariwe mugabo akunda cyane, ati murarwa ko mumugenza uriya mwana w'umunyarwanda. Wa muhungu bimujya mu gutwi, yikinya icyara abyinisha intebe, arasukumwa ku mayomba, amasoni aranga buri uko agenza. Arahaguruka ajya ku irembo, arinanura agaruka mu rugo. Igihe cyo gutaha kiba kiraje, agaseke keza barakamanura, inyama munani ziragasanga, bamuha umwana wo kumutwaza izo mboneka rimwe z'iyo mfizi. Imisozi 5 barayirenga, uwa gatandatu barasohora, abwira umwana asubira iwabo, abwira bibi byo mu gasesa, avuga amateshwa atagira uko angana. Aravugishwa bishira kera, ati nageze iwanyu munsi y'uruhu nsanga iseseme barayibaga, ubwo isekurume birantere no ku kinyama cy'inzu ngo pi, ngo nyikubita amazi, amaso yuzura akanwa, bampa umukuzo ndawicarira. Nuko rero mugore wanjye ntimbugita nzicanira, umpe n'isafuriya niyicarire, nshyushye amazi yo kuzirisha, ushake n'ubugari bwo kuziteka, umpe n'ikinono kivamo isosi. Nyirakanaka ngo abite mu gutwi, araseka cyane byimaze, yafatwa n'impumu arakumbagara, abira ibyuya, yara amaboko. Hashize umwanya arahembuka, ariruhutsa aratangara, aterega ruhaya yari inkozeho, ni isekurume nisebanye, kereka utazi uburyo inurira, niwe ibisebyi by'abasenzi.